Dapat duit kaya lu, pakai enjas sama damsi. Semena-mena lu sama laki gue. Ngapain lu? Suruh laki gue jaga warung kumuh. Astagfirullahaladzim, Mpok. Lagian siapa sih yang nyuruh Bang Salim? Orang dia mau sendiri. Ah, udah deh. Jangan alasan. Lu juga lagi. Ngapain? Mau aja lu dibudakin jaga warung ginian? Hah? Daripada lu dibudakin sama janda gatel, mendingan lu jagain gue ke mall. Udah, ayo. Nah, kalau dia gatel. Ya, lu jangan di sini gelap. Fatime, dandanan lu kok hari ini beda banget? Iya, gue sampai kagak ngenalin. Kok lo pakai baju kayak begini sih? Iya, Pok. Terus semalam Ayah lihat rumah Pok Fatimah gelap. Emangnya ada apa, Pok? Iya, Ayah mah nurutin apa kata anak Ayah aja, Sintong. Katanya Sintong, Pak Ustadz bilang segala sesuatu yang baru itu bid'ah. Bid'ah? Iya, jalan yang sesat. Makanya kemarin kan baju Ayah kebayang kemarin itu model baru. Dibilangnya bid'ah. Terus listrik juga kan baru. Jadi bid'ah. Ayah kagak mau ikutan jalan yang sesat. Bener juga ya, Fatime. Kalau gitu, sekarang kita ikutin Fatime. Supaya kita tidak termasuk orang-orang yang sesat. Yang ngamalin bid'ah. Ibu-ibu, sini-sini. Lu tuh ya, jangan pada mau dibohongin sama si Fatme. Beta. Lu tahu kagak kenapa dia nutupin mulutnya? Hah? Nutupin hidungnya yang belangsak ke dalam, ya? Kalau ceritanya yang tadi tuh akal-akalan dia aja. Ya, Jenap? Iya, alasan listrik bid'ah. Pret! Padahal sih durung bayar 3 bulan, makanya PLN mutus listriknya. Ada bukti ora? Bukti ora? Ih, deleng ya, listriknya murup ora ke? Hah, ya udah. Minggir. Oke, tikna ya. Tikna ya. Ojek ke Gang 5 berapa, Bang? 10.000 deh berdua, Pok. Iya, Pok. Mahal 6.000 aja deh, orang deket kok. Ya, mana bisa. Sekarang bensinnya udah mahal. Pok, kagak usah naik ojek deh. Soalnya ojek itu kan baru. Katanya Pak Ustadz, sesuatu yang baru itu disebut bid'ah. Inamal bid'ah tuh dolala, ya Pan ya. Sesungguhnya barang-barang yang baru itu disebut bid'ah. Ojek ini kan baru, jadi barang yang sesat. Hah? Ayo ngomong tuh Sintong. Nah terus kalau nggak naik ojek kita naik apa tong kalau mau pergi-pergi? Jalan kaki aja, Pok. Kan sehat. Daripada empo sesat, emangnya empo mau dibilang sesat? Ya kagak mau, Tong. Ya udah, kalau gitu kita jalan kaki aja ya, Pok. Kagak jadi naik ojek deh. Ya, Pok, gimana sih, Pok? Dia bilang dari tadi, Ken. Tawar-tawar kagak jadi lagi. Ken, kurang aja nih Sintong. Tong. Maksud lu apa sih, Tong? Segala naik ojek lu bilang sesat. Katanya Pak Ustadz kan gitu. Ye, Bang. Dia nggak usah banyak omong, Bang. Kita libas aja dia. Abang Tong, wah gawat, kabur. Ayo, keluar. Ngajar lu ya. Bang Tong, turunin tapang. Wah, ayo Bang. Mau lari kemana lu? Abang Tong, minggir. Kita pukul. Oke. Hah, gak usah takut Bang, tunjukin Bang sundulan lo. Wah. Kecil, sama botak lo bisa, tapi sama gue awas lo ya. Ayo sini. Mana tuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Fatime. Maaf ya Pak Ustadz. Nggak apa-apa. Untung ada serbet. Fatime, nggak salah nih. Tumben ente pakaian Arab kayak begini. Kan ajarannya Pak Ustadz, ayah pakai baju beginian. Gue yang ngajarin. Biar kagak bid'ah. Tapi ngomong-ngomong Pak Ustadz, ayah pantas kagak pakai baju beginian? Ya kalau menurut saya pribadi sih nih, cakep. Cakep lu. Pantes gitu. Rapi lagi. Masa sih Pak Ustadz? Iya. Terus cakepan mana? Ayah apa Jamile? Sama Jamile? Ih, cakepan lu. Oh, Jamile mama lu nggak ada apa-apanya. Jamile. Jadi cakepan ayah ya Pak Ustadz sama Jamile? Enggak, cakepan Jamile. Lu dikit cakepnya, banyakan dia. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tuh kan gede ngambeknya deh. Duh. Jadi cakepan ayah ya Pak Ustadz? Ustadz? Iya, cakepan Fatime. Iya, matanya lihat sini dong. Oh. Aduh, sampai sana aja. Ade-ade aja laganya. Iya, tapi emang bener. Sintong entu ngajarin apa ajaran agama. Udah diem lu. Ah, dia mah cuma lu cari simpati aja. Supaya dapat fulus. Nah, tong. Tong, sebentar dong. Stop. Udah deh. Lu jangan banyak bikin sensasi deh di kampung nih. Pakai baju Arab segala lagi. Emangnya kenapa? Entong kan cuma ngamalin yang diajarin sama Pak Ustadz. Kalau kita ini kagak boleh ngamalin bid'ah. Iya tuh benar-benar. Apa sih? Tong, lu tuh pengen dapat duit kayak semalam kan? Jangan harap semalam tuh cuman kebetulan aja, ya. Assalamualaikum. Salam. Masya Allah, ente pasti saudara aneh. Ente pasti tersesat di Indonesia. Nih, aneh kasih fulus buat ente. Buat jajan. Cepet. Gila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah. Assalamualaikum. Ah, tahu deh. Mulai besok kita pakai baju Arab kayak dia juga deh. Ayo, kita pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, udah nggak kaget, Po. Mau beli apaan lo kemari? Oh kagak, Po. Aye kagak niat mau belanja ke sini, Po. Aye cuma niat mau minta dikasih kesempatan sama Po buat bantuin Po. Mumpung Aye lagi banyak waktu, Po. Ya udah, gue mau minta tolong sama lo. Bantuin gue jagain warung. Gue mau masak. Jangan kata warung, jagain Po aja. Aye mau. Yaudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Sabar. Datang lagi. Ada apa ya kemari, Pak Sabar? Ayah ada perlu, ada waktu nggak ya untuk bicara? Ya udah kalau gitu kita ngomongnya di dalam aja ya. Lim, lu ngapain sini, Lim? Kagak, Pak Sabar. Lagi jagain warung. Ya udah. Sini lu. Mentang-mentang lu udah dapat duit kaya lu, pakai enjas sama damsi. Semena-mena lu sama laki gue. Ngapain lu? Suruh laki gue jaga warung kamu. Astagfirullahaladzim, Mpok. Lagian siapa sih yang nyuruh Bang Salim? Orang dia mau sendiri. Ah, udah deh. Jangan alasan. Lu juga lagi. Ngapain? Mau aja lu dibudakin jaga warung ginian. Hah? Daripada lu dibudakin sama janda gatel, mendingan lu jagain gue ke mall. Udah, ayo. Astagfirullahaladzim. Nah, bentar lagi kita bisa ngelain si Tong. Nah, bener. Apa lagi kalau kita ketemu sama turis Arab? Dapat duit. Terus kita bisa pesta deh. Iya, pesta sih pesta. Tapi gue nih ketiban apes nih, ditutupin pakai cadar emang enak apa? Diam lu, gak usah bawel. Ada Ustadz, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, nih apa gue nggak salah lihat nih? Dandanan lu kayak grup Marawis aja perasaan. Pak Ustadz ini gimana sih? Kan Pak Ustadz sendiri yang ngajarin kita supaya ninggalin yang namanya bid'ah. Nah, sekarang Pak Ustadz sendiri yang ngejalanin bid'ah. Dasar lu pade. Nih maksud gue nih, ninggalin bid'ah itu nggak mesti dandanan lu kayak Nabi begitu. Nah kalau lu cocok tuh Ti, lu kan bawel. Nah mulut lu biar agak ketahan, nggak terlalu nyablak. Nah ditutup tuh pakai tuh cadar, ya. Nah kalau buat yang lainnya, ntar gue jelasin lebih detail lagi masalah bid'ah. Sekarang gue mau pergi dulu, buru-buru nih ada urusan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. ngerebutin hatinya si Salim. Lagu-laguannya tuh orang jinak-jinak.